Ginjaw Komiti Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung ndau shabra laika. Langai, 2011 ning Jun shata 9 ya shani kaw nna, Myen mung hpyen dap gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt hpyen dap hpe htim gasat majan baw hpang wa ai majaw, Wunpawng Mungdan kata shanu nga ai mungchying mungshawa law law gaw, hpyen koi yen dabang ni hta shanu koi yen nga ra sai re. Lahkawng, majan gasat poi byin ai ginra na mungchying mungshawa ni gaw, tinang madu da ai dum nta, htingbut htingra, sutgan yam nga arung arai yawng hte, yi sun, hkauna lamu ga ni hpe tawn kau da nna, hkum kaman, majan koi yen ra mat ai gaw, dai ni na aten du hkra rai sai re. Masum, majan ladaw galu wa ai hte maren, hpyen yen ai mungchying mungshawa ni, tawn kau da ai sutgan arung arai, yi sun, hkauna lamu ga ni hte, mare namkawn maling ni hpe, tinggyeng kanwang shanang ai masha ni, kompani uhpung uhpawng ni hku nna, laba ka-up, ma ja zing madu shanyen la wa ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Mali, ndai zawn majan a majaw, gan tawn kau da ai, madu nga ai, dum nta htingbut htingra, yi sun, hkauna lamu ga sutgan ni hte, mare namkawn maling ni hpe, n seng n ang ai masha, kompani uhpung uhpawng kadai mung, laba ka-up, kashun zing madu shanyen la kau ai lam, n galaw na matu ndau shana shabra dat ai. 2017 ning November 25 ya, Ginjaw Komiti Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung.